Buonasera a tutti. Per quest'anno che se ne va ho scritto dei versi usciti dal cuore, scritti di getto. Ve li voglio declamare. Stasera a mezzanotte se stappano 'e champagne, s'aunisceno 'e bicchiere dicenno tanti auguri. 'A notte è fatta 'e fuoco cu mille e cchiù culure e mentre se festeggia tu pienze a chi vuò bene e a chi nun ce sta cchiù. Ciao 2020, nisciuno 'e te è cuntento 'e te ce amma scurdà pecchè si stata 'nfame, cattiva, senza core. Trase, viene, carissimo anno nuovo, puortace cose belle, nun ce fa cchiù suffrì. Vulimmo respirà senza sti mascherine, putennoce abbraccià dint' 'a semplicità. Tantissimi auguri dal vostro amico Maurizio. Buon 2021. Ciao.